Маршалла ду шуьга! Де дика хуьлда шу, хьоме бераш, лераме да-наной, ладогӀархой. Таханлера урок юха а билгалдешнех лаьцна хир ю. Вай тема хир ю: мухаллин билгалдешнийн даржаш, церан кхоладалар. Тема сегодняшнего урока — степени качественных прилагательных и их образование. Дарж, дарж ду степень. Дустар. Дустар — сравнение или измерение. Дуст. Дуст. Хандош ду сравнить, измерить. Юьхьанца. Начальное, начальная, начальное, начальное. Юьхьанца. Дустаран даржо юсту хӀуман мухалла кхечу хӀуман мухаллех. Сравнительная степень сравнивает признак одного предмета или человека с признаком другого предмета. ТӀехдаларан даржо хӀуман мухалла лакхе ялар, я совъялар, я лахъялар гойту. А превосходная степень показывает, что человек или предмет обладает каким-то качеством в наибольшей или же в наименьшей степени. ХӀинца вай хьовсур ду, дустаран дарж муха кхоллало. Юьхьанцара дарж, юьхьанцара дарж. Начальная форма — это положительная начальная форма прилагательных в первом столбце, а во втором столбце уже образованные прилагательные в сравнительной степени. Дика — хороший, диках — лучший, диках — лучший. Чаккхенга ха тӀетоьхна вай. Я дико, дико. А метта о вай хийцина. Дико — лучше. Вместо а мы просто произносим о. Дико — лучше. Лекха — высокий. Лекхах — выше. Лекхо — высоковатый. Жима — маленький, жимах — младше, моложе. Жимо — маловатый или меньше. Хаза — красивый. Хазах — красивее. Хазах. Хазо — покрасивее, хазо. Мо — жёлтый. Можах — желтее, можо — желтоватый. Бераш, хӀинца вай хьалхарчу даржан, билгалдешнийн хьалхарчу даржах дустаран даржан билгалдешнаш кхуллур ду. Хьава, хьан карахь сурт ду. Тайниг ду. ХӀинца ахь кхолла дустаран билгалдош. ХӀара йоккхах ю. Йоккхах ю. Элиза, ахь хӀун эр ду? ХӀара жимах ю. Жимах ю. Ашура? Жимо ю. Жимо ю. ХӀинца вай масал далор ду. Дустаран билгалдешнаш юкъе долуш. Иза сан диках доттагӀа ву. Иза сан диках доттагӀа ву. Он мой лучший друг. Цуьнан говр дико ю. Цуьнан говр дико ю. Его лошадь лучше. Сан ваша сол лекхах ву. Сан ваша сол лекхах ву. Сол — меня. Мой брат выше меня. Со цул жимах ву. Со цул жимах ю. Если девочка, я младше его или меньше. Суна коч жимо ю. Суна кочйимо ю, мне рубашка маловатая. КӀантана хеч йоккхо ю. КӀантана хеч йоккхо ю. Сыну или мальчику брюки большеватые. Буьхк Ӏахарал хазах ю. Буьхк Ӏахарал хазах ю. Козлёнок красивее ягнёнка. Тхан бешахь можо зезагаш кхуьу. Тхан бешахь можо зезагаш кхуьу. В нашем саду растут желтоватые цветы. Сравнительная степень прилагательных может иметь также усилительную форму, когда мы удваиваем корневые гласные. Начальная форма дик, сравнительная степень диках — лучше, дикках, дикках. Добавили ещё одну букву К. Ещё лучше. И когда мы говорим, надо усилить именно интонацию. Дикках, дикках — ещё лучше. Лекх — высокий, лекхах — выше, лекхах — ещё выше, лекхах. Жима — маленький, жимах — меньше, жиммах — ещё меньше, ещё младше. Хаза, хазах, хазах, хазах — ещё красивее. Можа, можах, можах — ещё желтее. Можах. Или же можох. Можно ещё сказать так, тоже будет правильно. Можох. Не обращайте внимания на ошибки, просто машинальные. Сан книга диках ю. Моя книга лучше. Сан книга диках ю. Амма цуьнан книга дикках ю. А его книга ещё лучше. ТӀехдаларан дарж кхоллало вай хӀара дешнаш уггар вуно цӀех Ӏаламат сов. Хьалха оцу дешнашна аьлча, яздича. Юьхьанцара дарж. Начальная форма дика — хороший. ТӀехдаларан даржехь уггар дика — самый хороший, наилучший. Лекха — вуно лекха, очень высокий. Жима — маленький, тӀех жима — чересчур маленький. Или же вуно жима — очень маленький. Хаза — красивый. Ӏаламат хаза — удивительно красивый, красивая. Ӏаламат — удивительно. Комаьрша — щедрый. Сов комаьрша. Сов — слишком. Ӏаламат комаьрша. Вуно комаьрша. Очень щедрый. Уггар комаьрша. Самый щедрый. ТӀехдустаран билгалдешнаш кхоллало билгалдешнашна тӀе дешнаш тоьхча. ХӀорш. Уггар, тӀех, сов, вуно, Ӏаламат, инзаре. Уггар хаза — самый красивый. Иштта дӀакхиъ. Бераш, хӀинца вай тӀехдустаран даржан билгалдешнийн масал далор ду. Билгалдош дика. Билгалдешца дика дош уггар аьлча, вай муха хир ду тӀехдустаран билгалдош? Бераш, хӀинца вай тӀехдустаран даржан билгалдешнийн масал далор ду. Билгалдош дика. Билгалдешан уггар тӀе а тухий, хӀинца вайна билгалдош кхоллал, Элиза. Сан мам уггар дика ю. Марьям сан уггар дика доттагӀа ю. Сан деваша Юнус тӀех комаьрша ву. Сан йиша Ӏаламат хаза ю. ХӀинца вай юха масал далур ду. ТӀедустаран билгалдешнаш юкъехь долуш. Юнус сан уггар дика доттагӀа ву. Юнус сан уггар дика доттагӀа ву. Юнус мой самый хороший друг. Цуьнан говр тӀех сиха йоду. Цуьнан говр тӀех сиха йоду. Его лошадь чересчур быстро бежит. Лам вуно лекха бу. Гора очень высокая. Лулара йоӀ Ӏаламат хаза ю. Лулара йоӀ Ӏаламат хаза ю. Соседская девочка или девушка, дочка, удивительно красивая. Тхан ишкол инзаре йоккха ю. Инзаре. Это тоже удивительно, когда мы увеличиваем или уменьшаем степень какого-то прилагательного. Наша школа огромная, громадная, большущая. Удивительно огромная, можно сказать. То есть громадная. Зингат инзаре жима бу. Муравей малюсенький. Инзаре жима бу. Или же муравей удивительно маленький. Керла дешнаш: инзаре, инзарениг, поразительный, удивительный, чудесный. ХӀинца юха а туьйране ладугӀий вай? ЦӀекуй берг. Давайте послушаем сказку «Красная шапочка». Продолжение. Боцчу новкъахула едда бина цӀена тӀе а еана, барзун неӀ туьйхира. Прибежав по короткой дороге к дому бабушки, волк постучал в дверь. «Мила ву цигахь?» — хаьттира бабас. «Со ю, цӀекуй берг, ас хьуна Ӏаламат чоми, чӀепалгаш а, мерза шура а йиъна. ДӀаеллахь неӀ», — элира барзо. Баба къоро яра. «НеӀаран тӀам хьовзабе», — аьлла, мухь туьйхира бабас. Баба къоро яра. «НеӀаран тӀам хьовзабе», — аьлла, мухь туьйхира бабас. Бабушка была глуховатой. Къоро. Къора — глухой, глухая. Къоро — глуховатая. Вот как изменилось наше прилагательное. Я вам специально эту сказку привела, потому что здесь много прилагательных к теме. Ну и чтобы вы учились читать на чеченском языке, чтобы побольше предложений было с этими прилагательными. Бабушка была глуховатой. «Поверни ручку!» — крикнула бабушка. Барзо тӀам хьовзийра. НеӀ дӀаелла елира. Кхин цхьа а дош а ца олуш, бабин маьнгина тӀе а едда, цо баба дийна дӀакхаьллира. ТӀаккха цо бабин коч тӀе а юьйхина, юьжуш туьллу куй шен коьрта тӀе а озийна, цуьнан метта дӀайижира. Ткъа цӀекуй берг цу хенахь зезагаш а дохуш, сиха а ца луш, схьайогӀуш яра. Дуккха а зезагаш даьхна, шен баба дага а йиъна, цуьнан цӀа долчу дӀаедира йоӀ. Схьайиллина неӀ гича, йоӀ чӀогӀа цецъелира. ЦӀа чохь цхьа тамашийна Кхин тайпана хийтира цунна. ЦӀа чохь цхьа тамашийна кхин тайпана хийтира цунна. Ойла йира йоӀа: «Баба йолчохь чӀогӀа хазахеташ хуьлура со, тахана ма кхоьру со кхузахь. Де дика хуьлда хьан, баба», — аьлла, мохь туьйхира цӀекуй болчо. «Мила ву цигахь?» — хаьттира барзо. Ткъа цуьнан аз совстомма а, тӀехьийша хаьлла а дара. ЦӀекуй берг цкъа кхераелира. Цул тӀаьхьа ойла йира цо: баба шела а елла, йиша хаьлла ю, цундела цуьнан аз томо ду. «Со ю, хьан жиманиг, ас хьуна уггар хаза езгаш, инзаре дика чӀепалгаш а, шура а йиъна», — жоп делира йоӀа. Вот здесь я вам немножко поясню, вот как в чеченском языке, вот «йиъна» — принесла. Глагол изменился в зависимости от класса. Вот смотрите, чӀепалгаш ду, шура ю. Два существительных здесь с разных классов. ЧӀепалгаш ду — четвёртый класс, шура ю — третий класс. А глагол дан — идти в неопределённой форме. Я уже давала вам это слово: принести, идти, прийти и так далее. У него много значений. Я вам давала эти глаголы. Посмотрите в предыдущих наших уроках. Поэтому в чеченском языке шура ю, и глагол, он изменяется в зависимости от последнего существительного. Шура ю, цундела йиъна мы говорим. Со ю хьан жиманиг. Ас хьуна уггар хаза езгаш, инзаре дика чӀепалгаш, шура а йиъна, жоп делира йоӀо. ЧӀепалгаш стола тӀе охьадахка, шура терхи тӀе хӀоттае, хьо суна улло схьайола, элира барзо. ЦӀекуй берг маьнгина тӀе еара. Маьнгина тӀехь Ӏуьллуш баба яра. Шен куй юьхь тӀе а озийна. Бабин корта тамашийна боккха хетара. «Баба, хьан лергаш иштта даккхий хӀунда ду?» — хаьттира йоӀа. «Баба, хьан лергаш иштта даккхий хӀунда ду?» — хаьттира йоӀа.